Bah, la première des choses, la story di Facebook. Acu kan, acu kan, ad iddu iferri win l'avion. Lḥemdullah i d-iwweḍ wass-a, ad kitiɣ tamurt-agi lḥif. Win yebɣan ad imaqi, imaqi-d, ferḥeɣ. Ad awḍeɣ ɣer Lpari, ad ṣubbeɣ kan di l'avion, ad wteɣ zzedwa, ncallah. Zdeg, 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 zdeg. S leɛqel-iw yetḥeyyer, irkeb-iyi lḥir, cbiɣ amehbul. Ar uqerruy-im, ncallah, a Malika, acu tettɛeggiḍeḍ, tḥeccmeḍ, ah? Atan tnezheḍ-d akk medden ara ttmaqayen akk. Ah, tḥeccmeḍ kemmini, anda nruḥ ilaq ad tḥeccmeḍ. Han teɛzem-iyi tkeffart ad tesserseḍ iman-im. Ad nuɣal s axxam, ah. Sus! Mazal ama yumeq yaḍ axi l'avion, c'est fini, ta ad tdimari. Meɛna ḥader ad txuyɛeḍ, neɣ xaṭer ad texdem yiwen n ṣṣut, ad texdem deg igenni. Txuyeɛ ara, neɣ? Ixuṣṣ ara les vertiges a yuma. Normal, tettayeḍ ixef tzemmurt, normal. Ṣafi, ur as-dimari. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, a Rebbi, ṣraḥ di leɛnaya-k. Ttaliɣ ayli ɣer tzemmurt, akka ttmeyluyeɣ akka deg ciṭuḥ, mi mačči ḥaǧa. Ṣafi kif kif, ur ṣafi tettali ara mliḥ ar igenni, lḥeqq tzemmurt kan, normal ihi, ayli maɛlic, ulac deg-s. Lḥeqq tzemmurt kan a yuma, ur tqelliq ara. Ax acekkaṛ-agi, ma d-tḥuss iman-im ṣafi, ax ad d-rreɣ. Lḥemdullah, a yelli salamat. Ay axeṣṣar-iw, qrib iḥbis wul-iw. D agejdur a yelli les avions. Ahan ur s-teqqareḍ ara akk nerkeb neɣ nleḥḥu. Subḥanallah. Ass-a daxel umṭerḥ i lliɣ. Mačči am tkeṛṛust-nni n baba-m, ay axeṣṣar-iw, akken d takeṛṛust. A min yerkben ad tejqelleb, ad tejqelleb abrid kamel, l'estomac ma tbeddi amkan. Tura l'avion-agi bien. A Malik, i tihin yeɛni yettawin yettarran smini ass kamel yexdem à chaque fois, d acu-tt? Ɛad la présidente n l'avion. Xir a yuma. Tin l'hôtesse de l'air. Tin tura d lxedma-ines. Daxel l'avion kan i txeddem. Mi yella wacu teḥwaǧeḍ ad m-t-id-tawi, ad tesweḍ neɣ ad teččeḍ. Ma mi iqerreḥ-ikem uqerruy-im, ad m-d-tawi ddwa. Ayen i m-yehwan tekki kan ɣef ubuṭun-nni kan ad d-truḥ. Yah! Ṣafi lmakla di l'avion. Ay d-tiniḍ a tamcumt. Ay yeɛni wwiɣ-d aɛwin, ah? Taggara wwin-iyi-t, kksen-iyi-t. Yedda daxel tbalizin-nni, ala yeddawar, ala yeddawar, s anda yerra. Ad n-yaweḍ ɣer Fransa, yettfuḥu. Axaṭer d ififil ufeṣṣa yakk-it. L'essentiel, nekk ad ssiwleɣ-as, nniɣ ad yi-d-tefk ad ččeɣ, lluẓeɣ a Malik. I kemm ur telluẓeḍ ara akk? Ečč a yemma, ečč bṣaḥtek, tekki kan ɣef ubuṭun-nni, ad d-azzel. Ṛwiɣ a yuma, nekk ččiɣ lferḥ. Voyagiɣ, mazal-iyi lmakla, ḥwaǧeɣ ara lmakla. Ad ffɣeɣ kan tamurt. Hant kaɣas. Tidet tewweḍ-d rapide, mačči am kemmini am tt-ssawayeɣ, ass-nni di lqaɛ n lebḥer i m-tt-ssawayeɣ. Bonjour madame. Oui, d acu tuḥwaǧeḍ? Bonjour a yelli. Nniɣ-as ma yella wamek akka i yi-d-tawiḍ ad ččeɣ ciṭuḥ, lluẓeɣ, iqehher-iyi laẓ. Ma yella wamek akka i yi-d-tawiḍ aḍebsi n seksu d ibawen, ḥawi-as-id zzit uzemmur, ah. Rnu-yi-d lkas n yiɣi, neɣ lkas n yiki, maɛlic, kif kif. I leɛnaya-m diɣ a yelli a tucbiḥt. Ma tesɛam, isem-is lebṣel-nni n tmurt, aɣezzfan-nni akkagi, awi-yi-d kra n rebɛa neɣ xemsa ad kkseɣ yes dduxa-agi akk i dewxeɣ. Pardon a yemma, ur nesɛi ara wigi di lmenu, ad am-d-iniɣ acu nesɛa, kemm xtir ayen i m-yehwan, ad m-t-id-awiɣ. Donc, nesɛa les crevettes, les crevettes grillées, neɣ en sauce rouge. Il y a du poulet, il y a de la viande, il y a de la viande rouge, la viande blanche, il y a du poisson. Et comme un dessert, nesɛa des flans. Nesɛa daxel les macarons. Donc, acu tebɣiḍ ad m-d-awiɣ? Macaron. Wayi, wayi, tid imeɛnen, ssewwayent kullec, mačči am kemmini. Xaṭi, ay lu yettawi amaqarun yeffeɣ-d deg-i. Han d abiṭun daxel n l'estomac-iw. Ay ukan yexmeḍ l'échographie, ad tafeḍ ḥaca amaqarun d spaghetti ay d-awaren. Awi-d akka ciṭuḥ lmakla 5 étoiles. D kemm i yeẓran, awi-d akka ciṭuḥ n uksum. Ad rnuɣ ad awiɣ akka ciṭuḥ ad t-nečč d imensi mi newweḍ. Wayeḍ a Malika akken d taqcict, Allah ibarek, ur teǧǧi zzin, ur teǧǧi la taille, ur teǧǧi ccɣel. Tesseww akk annect-agi deg yiwwas. D tumɛint n tfettusin. Ay ukan ad teqbel ad s-tt-in-xeḍbeɣ i Ɛmer. Anda ara yaf yiwet am tihin, ur teǧǧi les crevettes, ur teǧǧi apuli, ula d maqarun tesseww-it-id. Maqarun, tḥeccmeḍ-aɣ a yuma, tḥeccmeḍ-iyi. Tḥeccmeḍ-iyi, tbehdleḍ-iyi. Ah, mačči d maqarun, les macarons. Ccɣel c'est un dessert neɣ d tigaṭuyin d iṛumyen i tt-ixeddmen en français, spécialité française. Yerna nniɣ-am ttsusum, qqar-iyi-d kan i nekkini. Yah, ṣaḥ, ḥeccmeɣ-kem ay axenfuc lhemm. Rǧu ihi am ssina. Bonjour. Siwel-as kan i mademoiselle-nni ad d-truḥ. Attaya. A yelli, iyya am iniɣ, ɛeddi ad teqqimeḍ, sers iman-im ad testeɛfuḍ. Attan Malika d yelli-s akka ixedmen kullec. Kker fell-am a Malika, kker. Yes, kker. Mi d-nerkeb l'avion waḥed 3 tsaɛtin ayagi kemm ulac acu txedmeḍ. Anda truḥeḍ d les stories. Ma wwiɣ-kem ar uzemmur ulac, ma teddiḍ di l'avion ula, kker, kker, ruḥ yella tout de suite ad tseyqeḍ akk l'avion, ha. Attan tesɛa ciṭuḥ uɣebbar. Kker ad tseyqeḍ, tessewweḍ lfaḍur d imensi. Aha, ternuḍ muskučču i lqahwa. Coucou, azul fell-awen, ɛeslama-nwen ay imelḥanen-iw, j'espère que vous allez bien. J'espère teɛǧeb-awen la vidéo. Partagez au maximum, s'il vous plaît. Partagez, s'il vous plaît. Ḥawlet-iyi-d les j'aime i wakken ad tali ciṭuḥ la vidéo. Ad twayin aṭas, aṭas. Voilà. Donc, je vais profiter l'occasion bac ad xedmeɣ une dédicace i yiwet, tettabaɛ-iyi, tḥemmel-iyi. Qqaren-as Marwan Linda. Yernu ass-agi l'anniversaire-ines le 20 décembre. Donc, joyeux anniversaire i Linda. Amulli ameggaz, ad kem-yessiweḍ Rebbi ar lebɣi n wul-im, ncallah. Ttmenniɣ-am ṣṣeḥḥa, talwit, lehna, idrimen, teɣzi n leɛmer, ncallah. Ad m-iḥrez Rebbi arraw-im. Arraw-im Sofia, Ilyas, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah, ncallah ad imɣuren, wa tferḥeḍ yes-sen. Voilà, je vous adore, ḥemmleɣ-ken, ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Linda. Joyeux anniversaire. Amulli ameggaz, amulli ameggaz, amulli ameggaz, Linda, amulli ameggaz. Atan ihi, ad wen-d-ɛiwdeɣ, partagez la vidéo, ḥawlet-iyi-d les j'aime, s'il vous plaît, i wakken ad tali la vidéo. Ḥemmleɣ-ken grave, grave, ay imelḥanen-iw, ttḥadaret iman-nwen aṭas, aṭas. À des prochaines vidéos, ncallah. Je vous aime, je vous adore.